Информацион рауагъда фӕлгӕсты эфиры Уазийӕ Плиты Георгий, Уӕ хорз. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан Хуссар Иры бӕрнон минӕвӕрттимӕ ис Хъӕрӕсе-Черкесийы. Уым бӕрӕг кӕнынц республикӕйы сӕйраг горӕтыл 200 азы сыххӕсты бон. Бынаты Гаглойты Алан фембӕлдис республикӕйы сӕргълӕууӕг Рашид Темрезовимӕ. Тыбылты Эльвирӕйы ӕрмӕг. Хуссар Ирыстоны делегаци президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй хайад исы Хъӕрӕсе-Черкесийы сӕйраг горӕт Черкесскыл 200 азы цы хӕсты цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлтты. Уазджытыл республикӕйы арӕныл цытджын ӕгъдауӕй сымбӕлд Хъӕрӕсе-Черкесийы исад ӕмӕ зӕххы ахастыты министр Баскаты Роман. Делегацийы сконды сты Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Юрий Кадий, горӕт Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан ӕмӕ йӕ фыццаг хӕдивӕг Гаглойты Николай, парламенты депутаттӕ Сиукъаты Алымбег ӕмӕ Цхуырбаты Инал. Хъӕрӕсе-Черкесимӕ йӕ кусӕгон балцы фӕлгӕтты президент Гаглойты Алан фембӕлд ацы республикӕйы сӕргълӕууӕг Рашид Темрезовимӕ. Темрезов бузныджы ныхӕстӕ загъта Гаглойты Аланӕн бӕрӕгбонон мадзӕлтты хайад кӕй исы, уый тыххӕй. Глубоко уважаемый мой друг, брат Алан Эдуардович, на вашем лице всему народу Южной Осетии за то, что сегодня разделяете с нами праздник. Даст Всевышний, мы 20 числа будем с ответным визитом у вас. Для меня это... Я не был больше 10 лет в Южной Осетии, поэтому для меня это такая очень поездка, которую я жду. И тем более по такому поводу, по важному поводу для нашей братской родной республики, для очень союзного государства, для нашей страны, Российской Федерации. Поэтому еще раз искренне слова благодарности. Я думаю, что с вами еще обсудим и ряд наших вопросов, то, что касается взаимоотношений и в экономической, и в культурной, гуманитарных сферах. Мы всегда рады видеть наших дорогих братьев. Другого слова у нас и быть не может. Спасибо. Добро пожаловать. Президент Гаглойты Алан арфӕ куыд банысан кодта, афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ алы хатт дӕр ӕхсызгонимӕ ӕрцӕуынц Хъӕрӕсе-Черкессимӕ. Уважаемый Рашид Борисович, дорогой мой старший брат, спасибо за приглашение. Мы всегда приезжаем в Братскую республику с самыми теплыми, правильными намерениями. И сегодня приехала делегация Южной Осетии разделить вместе с вами этот теплый праздник, принять участие в праздничных мероприятиях. Народ Южной Осетии прекрасно помнит, когда в самые тяжелые дни народ Братской Республики Карачаево-Черкесии подставил братское плечо, мы помним, и гуманитарная помощь приезжала, ребята приезжали поддержать наших бойцов, наших воинов. И, конечно же, ждем наших братьев. Хочу отметить такой момент, что очень приятно, когда между руководителями республик складываются и сложились уже такие без всякого преувеличения братские отношения. Это, я вам больше могу сказать. Да, я буквально вчера, позавчера общался со своими коллегами, главами Северо-Кавказского федерального округа. Могу вас заверить в том, что с кем я общался, каждый из них, вы их прекрасно знаете, они с таким искренним и глубоким уважением лично к вам, к народу Южной Осетии. Мы уже между собой договариваемся, как вместе едем, вместе летим, вместе обратно. То есть вот 20 числа настроены, все приехали. Вместе, да, поэтому будем праздновать, будем двигаться вперед. Спасибо. Черкесскы боны цытӕн сӕйраг бӕрӕгбонон мадзал уагъд ӕрцыд ацы горӕты стадион Нарты. 2004 азы Беслӕны адӕймагады ныхмӕ цы стырдӕр фыдракӕнд ӕрцыд, уыцы вирхъаумӕ цыфыддӕр трагеди ӕнаххос амӕттӕгты рухс нӕмттӕ ссардтой ацы аз дӕр сентябры фыццаг бонты. Фыдохы мадзӕлтты куыд ӕрвылаз, афтӕ ныр дӕр хайад райстой Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ цӕгаттаг ӕфсымӕртимӕ иумӕ. Хуссар Ирыстоны делегаци президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй хайад райста Беслӕны трагедийыл. Дыууын иу азы сӕххӕст сӕн номарӕн мадзӕлтты. Алчидӕр хъуыды кӕны ацы бӕстыхай ӕмӕ къултӕ. Сӕ зӕрдыл лӕууынц фыццӕгӕм сентябры цытджын линейкӕты цины хъӕлӕба, сывӕллӕтты худтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты ныхӕстӕ. Фӕлӕ ӕнустӕм ӕнӕферохгӕнгӕ баззадысты 2004 азы сентябры ӕртӕ боны. Зындон, рыст ӕмӕ ӕнӕфӕразгӕ хъизӕмӕртты бонтӕ. Дыууын иу азы фӕстӕ та ардӕм ӕрбамбырд сты, йӕ цард дыууӕ дихы кӕмӕн фӕцис, уыдон. Беслӕн хъынцъым кӕны ӕмӕ мысы трагедийы ноджы иу афӕдзы бон. Судзынц цырӕгътӕ ӕмӕ нывтӕ ӕнӕдзургӕ кӕсынц нӕ адӕмы нырыккон историйы иу ӕвирхъаудӕр трагедийы амӕттӕгтӕ. 13 сахат ӕмӕ фондз минутыл дыууӕ хатты ныззӕлыд дзӕнгӕрӕг. Уый у тренажерон залы фыццаг срӕмыгъдтыты рӕстӕг. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу уысмӕ алӕугӕ ссардтой фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ. Дӕсгай урс тымбылӕгтӕ кӕстӕ нысан кӕнынц террористтӕ сӕ сывӕллӕтты сыгъдӕг удты ахастой, уыдон суагътой арвмӕ. Беслӕны фыццӕгӕм скъола спортивон залӕй мемориалон комплекс Зӕдты горӕты онг адӕм ацыдысты дзуарӕфтыд цыдӕй. Президент Гаглойты Алан ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло веноктӕ ӕмӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой фыдохы бӕласыл. Афтӕ ма ӕрымысыдысты, уыцы бон йӕ цард кӕмӕн фӕци, уыдоны се ппӕты дӕр 334 ном ӕмӕ мыггаджы. Абросимова Екатерина, Алкаев Сергей, Арчинов Ахшарбек, Бадоев Ахтимир. Президент Гаглойты Алан Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ӕмӕ Уӕрӕсейы либералон-демократон партийы сӕрдар Леонид Слуцкий дидинтӕ сӕвӕрдтой сӕрмагонд дӕлхӕйттӕ Альфа ӕмӕ Вымпелы фӕмардуӕвӕг хӕстонты номыл цыртыл. Мысӕн мадзӕлттӕ ахицӕн сты номарӕн куывдӕй. Цхинвал дӕр уыцы бон ацыд фыдохы мадзӕлттӕ Беслӕны трагедийы амӕттӕгты рухс номы ссарыны сӕрыл. Сӕрибары фӕзуатыл сыгъдӕг Мады Майрӕмы аргъуаны раз ӕрӕмбырд сты бӕстӕйы цӕрджытӕ стырӕй чысылӕй. Сыгъдӕг Мады Майрӕмы аргъуаны цур фӕзы уагъд ӕрцыд мысӕн мадзал Беслӕны трагедийы амӕттӕгты номыл. Ардӕм ӕрбацыдысты скъоладзаутӕ, ахуыргӕнджытӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕмӕ республикӕйы разамынад хицауады сӕрдар Джусойты Константины сӕргълӕудӕй. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу смӕдзӕмиалӕугӕ ссардтой ӕнӕаххос амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Гимнази Альбион ахуырдзаутӕ сног кодтой уыцы бонты фрагменттӕ. 2004 азы трагикон цауты скъуыддзӕгтӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн се ппӕтӕн дӕр сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой сентябры фыццаг бонты рыст ӕмӕ ӕвирхъаудзинад. Мадзалы хайадисджытӕ сӕ къухты хастой канд дидинджытӕ ӕмӕ фӕлмӕн хъазӕнтӕ нӕ, фӕлӕ ма донгӕрзтӕ дӕр. Ӕппӕтӕй тынгдӕр сын цы нӕ фаг кодта уыцы зындоны уыдон. Уыцы ӕвирхъау цаутӕ ӕнустӕм баззайдзысты адӕмы мысынады. Фыдӕлтӕ-иу фӕззӕг ӕрбалӕудмӕ цин кодтой, сӕ тыллӕг ӕрбафснайдзысты, мӕстӕй бӕркадджын фӕззӕджы циндзинӕдтӕ кӕндзысты. Фӕлӕ мах та ныр фӕззӕг ӕрбалӕудӕй йӕ фыццаг бонтӕй нӕ цӕстысыг нӕ сур кӕнын байдауы. Уӕд та Ирыстоныл ӕрцыди стыр уӕззау сау хабар. Нӕ гыццыл хъӕбултӕ знаджы къухӕй ӕнаххосӕй мӕрдтӕ фӕцыдысты. Ирыстон та радон хатт бавзӕрста геноцид. Ӕмӕ мӕнӕ уыцы гыццыл хъӕбултӕ, кӕцытӕ цингӕнгӕ ӕрбацыдысты скъоламӕ ӕмӕ стӕй бахаудысты знӕгты уацары. Мах ас хабар зонӕм нывтӕм гӕсгӕ, телевизормӕ гӕсгӕ нӕ баййӕфтам, фӕлӕ алы хатт дӕр хъуыды кӕнӕм ӕмӕ нӕ зӕрдӕйы стъӕлфыд дӕр. Беслӕн у алчидӕр йӕ зӕрдӕйы цы рыст хӕссы ӕмӕ фидӕнты фӕлтӕрты сӕраппонд цы мысынад хъуамӕ бахъахъхъӕна, уый, цӕмӕй трагеди макуал ӕрцӕуа. Цыппӕрӕм сентябры ног ахуыраз бакодтой Тыбылты Алыксандры номыл паддзахадон университеты. 600 фылдӕр студенты ахӕм уӕлдӕр ахуыр исдзысты бирӕнымӕц здӕхӕнты зындгонд ӕмӕ разагъд ахуыргӕнджыты бӕстон хъусдарды бын. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд бӕрӕгбоны линейкӕ ног ахуыры азы райдианы цытӕн. Мадзалы райдианы ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу уысмӕ алӕууыдысты Беслӕны трагедион мӕттӕгты номарынӕн. Уый фӕстӕ хицауады сӕрдар Джусойты Константин арфӕ ракодта ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ студенттӕн ӕмӕ сын загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Дорогие первокурсники, педагоги, от имени президента республики Алана Гаглоева я себя лично поздравить вас с новым учебным годом. Хочу пожелать студентам хорошей учебы и новых открытий. Приобретайте знания, раскрывайте свои способности и таланты. Для этого в стенах этого вуза есть все необходимое. Хицауады сӕрдар сӕрмагонд арфӕйы ныхӕстӕ загъта фыццаг курсы студенттӕн. Уӕ зӕрдыл дарут, сымахӕй бирӕ аразгӕ кӕй у, сымах ацыд Хуссар Ирыстоны фидӕн, банысан кодта Джусойты Константин. Вы сделали правильный выбор, выбрав Юго-Осетинский государственный университет. Помните, от вас, молодого поколения, зависит будущее Южной Осетии. Вы являетесь будущим Южной Осетии. Хицауады сӕрдары бузныджы ныхӕстӕ загъта университеты профессортӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн, Хуссар Ирыстоны фидӕнмӕ аккаг хайбавӕрд кӕй хӕссынц, уый тыххӕй. Растдӕр сымах аразут профессионалты ног фӕлтӕр, кӕцытӕ абон тынг хъӕуынц нӕ республикӕйы, балхынцъ кодта Джусойты Константин. Хочу адресовать слова благодарности и нашим педагогам, нашим преподавателям. Вы формируете будущее нашей Южной Осетии. И огромное спасибо Владимиру Бултазовичу за то, что он на должном уровне содержит уровень Юго-Осетинского государственного университета. Университеты ректор Тедеты Вадим арфӕ ракодта бӕрӕгбоны сӕйраг хъайтартӕн ацы нысаниуӕгджын боны фӕдыл. Фыццаг курсонтӕн йӕ цӕст барста активон ӕмӕ хъӕлдзӕг студентон цард. Сегодня Юго-Осетинский государственный университет один из самых узнаваемых в республиках бывшего Советского Союза. Я бы хотел отметить, что мы пришли к этому дню с достойными показателями по всем направлениям деятельности нашего университета. Здесь я хочу сказать слова благодарности в адрес всего коллектива. Из года в год к нам подают заявления все большее количество абитуриентов. Я бы хотел, чтобы и далее мы сделали все возможное, чтобы, показывая класс, показывая высокий уровень деятельности университета, завлекали к нам еще большее количество абитуриентов. Не только из числа граждан Республики Южная Осетия, но и из числа граждан Российской Федерации и, как я уже говорил, республик постсоветского пространства. Тедеты Вадимы ныхӕстӕм гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны университеты стыр куыст кӕны Уӕрӕсейы Федерацийы бирӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон уагдӕттимӕ. Афтӕ ма фӕнд кӕны фӕсарӕйнаг университеттимӕ дӕр ӕмкуыст кӕнын. В сторону нас уже имеют интересы и абитуриенты из стран дальнего зарубежья. У нас уже есть примеры, когда заканчивали наш университет граждане Сирийской Арабской Республики. Недавно у меня была встреча с представителями Республики Италия. Там есть уже к нам интерес со стороны абитуриентов из Республики Италия. Там вопрос сложнее, потому что Италия пока еще не признала независимость Республики Южная Осетия. Но в связи с тем, что этот процесс тоже продолжается, и благодаря дипломатической поддержке Российской Федерации, я уверен, что стран, которые признают в дальнейшем независимость Южной Осетии, будет еще больше. Афтӕ ма ректоры ныхӕстӕм гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны тагъд рӕстӕджы фӕзындзӕн ботаникон цӕхӕрадон. Ныридӕгӕн дӕр Дзауы районы Кърозы хъӕуы райдыдтой арӕзтадон куыстытӕ. Это будет и прекрасная познавательная площадка, и научно-исследовательская площадка, и там же мы создадим и музей флоры. Уже ведутся работы. И в первую очередь я бы хотел выразить слова благодарности в адрес президента республики Алана Эдуардовича, в адрес правительства республики в лице Константина Хасановича. Нам оказали финансовую помощь в приобретении строительных материалов для того, чтобы мы могли огородить этот земельный участок и уже приступить к работам. Арфӕйы ныхӕстӕ студенттӕн загътой университеты ахуыргӕнджытӕ дӕр. Уыдон ӕрсидтысты фӕсивӕдмӕ, цӕмӕй зӕрдиагӕй ахуыр кӕной ӕмӕ сӕхиуыл ӕвӕллайгӕйӕ кусой, цӕмӕй рауайой хорз ӕмӕ ахуыр гоймӕгтӕ. Фыццаг курсонтӕ цӕмӕйдӕриддӕр зоной, что ацы университет у тыхджын йӕ кадртӕй ӕмӕ нӕ хъуаджы не рбацыдыстут ардӕм. Мӕ сымахыл тынг бирӕ баст у уӕ сомбоны цард. Ӕрмӕст хъуамӕ уын уа ӕгъдау, мӕ хорз ахуыр кӕнат. Ахуырдзаутӕн раарфӕ кодтой Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады уынаффӕгӕнӕг Игорь Зердиан ӕмӕ Цхинвалы Уырыссаг хӕдзары сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров. Вы будущее Южной Осетии. Пройдет совсем немного времени, и вы придете во многие сферы жизнедеятельности вашей молодой республики. И от того, какие знания вы сегодня получите, будет зависеть и будущее этой страны. Юго-Осетинский университет открывает свой 94-й учебный сезон. Не каждый вуз может похвастаться такой историей. А зная историю Южной Осетии, особенно ее новейшую часть, мы прекрасно понимаем, что университет – это фактически одно из немногих учреждений, которое сквозь года не останавливалось и пронесло свою миссию в сегодняшний день. Мадзалимӕ ӕмдзу кодтой музыкалон номыртӕ дӕр. Университеты студенттӕ сӕ сфӕлдыстадӕй барухс кодтой ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ. Бӕрӕгбон дӕтта позитивон ӕнкъарӕнтӕ. Студенттӕн радта хъару ног профессионалон бӕрзӕндтӕм бацӕуынӕн. Ацы аз университеты къӕсӕрӕй бахызтысты 600 студентӕй фылдӕр. 600-ӕйы онг фыццагкъласоны сӕ къах бавӕрдтой Хуссар Иры скъолаты къӕсӕртӕй ног ахуыр азы райдайӕны. Йӕ дуӕрттӕ уӕрӕх бакодта фӕндзӕм сентябры Цхинвалы иуӕндӕсӕм астӕуккаг скъола дӕр. Ахуырдзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн зӕрдиаг арфӕйы ныхӕстӕ схӕлар кодта хицауады сӕрдар Джусойты Константин. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин уыд иуӕндӕсӕм скъолайы цытджын линейкӕйы, йӕхӕдӕг дӕр у ацы скъолайы рауагъдон. Зонындзинӕдты боны цытӕн бӕрӕгбонон мадзал райдыдта паддзахадон тырыса хӕрдмӕ сисынӕй. Ацы аз иуӕндӕсӕм скъолайы дуӕрттӕ байгом сты 133 ахуырдзауӕн. Се хсӕн уыдысты фараст фыццагкъласоны, кӕцытӕ зонындзинӕдты дунемӕ аразынц сӕ фыццаг ӕхсӕвтӕ. Президент Гаглойты Аланы номӕй скъоладзаутӕн, ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ ныййарджытӕн ног ахуыр азы райдианы цытӕн раарфӕ кодта хицауады сӕрдар Джусойты Константин. Дорогие наши учителя, ученики, дорогие наши первоклассники, уважаемые родители, поздравляю вас с началом нового учебного года. Пусть первый звонок станет символом новых побед и свершений. Хицауады сӕрдар сӕрмагонд бузныджы ныхӕстӕ загъта ахуыргӕнджытӕн, уӕ куыст хуымӕтӕджы куыст нӕу, алы ахуырдзау дӕр ӕвӕрут уӕ уды хай. Особые слова благодарности хочу выразить нашим учителям. Ваш труд – это не просто работа, это призвание. Вы вкладываете в каждого ученика частицу своей души. Хочу пожелать терпения, мудрости. Огромное вам спасибо. Еще раз поздравляю вас с началом нового учебного года. Фыццагкъласонтӕ абон сты сӕрмагонд хъусдарды бын. Фӕстӕ баззад рӕвдауӕндон, ныр сывӕллӕттӕн разӕй ис вазыгджын ӕмӕ цымыдисон фӕндаг. Скъолайы директор сывӕллӕттӕн загъта ӕнтыстытӕ. Пусть эта дорога для вас будет легкой, увлекательной, и чтобы вы получили хорошие знания, чтобы были здоровыми и чтобы всегда у вас было желание учиться. Бӕрӕгбонон программӕйы уыдысты алыгъуызон номыртӕ, зарджытӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Мы приветствуем всех вас. Посмотрите вы на нас. Скъолайы айзӕлд фыццаг дзӕнгӕрӕг, кӕцы гом кӕны зонындзинӕдты ӕмӕ ног ӕнтыстыты дунемӕ фӕндаг. Дзӕнгӕрӕджы фӕстӕ алкӕй дӕр фӕхуыдтой урокмӕ. Фыццаг къласы ахуырдзау Денисӕн уый уыд йӕ царды фыццаг урок. Цӕмӕй ма фӕстиат уа, уый тыххӕй раджы сыстад, фӕлӕ ныридӕгӕн йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ам алцыдӕр йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Сегодня я встал, умылся, зубы почистил. Потом оделся, поехал в школу. Мне тут очень нравится. Сыстадтӕн мӕхи, мӕ цӕсгом ныхсадтон, мӕхиуыл скодтон, фӕстейыл бассыдтӕн. Ацы ахуыры аз ӕнтыстджын ӕмӕ ӕнӕферохгӕнӕн уӕд алкӕмӕн дӕр. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты мемориалтӕ цалцӕг цӕуынц ӕгас Хуссар Ирыстоны. Реконструкцийы процесс цӕуы вӕрцагӕй, цӕмӕн ӕвдисӕн уыдысты ивгъуыд къуыри «Память поколений», зӕгъгӕ, ахӕм номӕвӕрдимӕ уӕрӕсейаг хӕрзаудӕн фонды минӕвӕрттӕ дӕр, кӕцытӕ бӕстӕм ӕрцыдысты кусӕгон фарстытӕ ӕрбӕстон кӕныны сӕрыл. Хуссар Ирыстонмӕ кусӕгон балцы ӕрцыдысты уӕрӕсейаг хӕрзаудӕн фонд «Память поколений» минӕвӕрттӕ. Ацы организаци ныр цалдӕр азы ӕххуыс кӕны Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты рӕстӕджы советон адӕмы сгуыхтдзинӕдты историон мысынад бахъахъхъӕнынмӕ здӕхт хъӕппӕристӕн. Цалдӕр мӕйы фонды ӕххуысӕй Хуссар Ирыстоны дӕр реализаци цӕуы къорд нысаниуӕгджын проекты. Уыдон здӕхт сты хӕсты хъайтарты номарынӕн арӕзт цыртдзӕвӕнтӕ ӕмӕ мемориалон бынӕттӕ сног кӕнынмӕ. Абон делегаци сарӕзта рӕстӕгмӕ хатдзӕгтӕ. В принципе, успеют в этом году сделать свои проекты, реализовать их. Но есть вот несколько проектов, которые, Точно. Скорее всего, да. Но в целом мы как бы реализацию проектов, я думаю, закончим, и уже в этом же году уже можно собирать отчетную документацию, да, Начинаем, чтобы мы конечно. Аккуратненько все сделали вовремя, чтобы как бы потом у нас проблем с этим не было. Руководители, наверное, все на самом деле очень вдохновились, и всем это было приятно. Во-первых, и люди где-то поработают, и молодежь есть занять, и какие-то информационные поводы, то, что можно сделать. Это на самом деле очень и очень правильный проект, очень правильный с точки зрения идеологии и так далее, нашей общей дружбы. Нӕ республикӕимӕ ӕмгуыстады фӕлгӕтты ныридӕгӕн реставрацигонд ӕрцыдысты цалдӕр цыртдзӕвӕны, бафснайдтой ӕввахс территоритӕ, ӕвӕрд ӕрцыдысты ног информацион фӕйнӕджытӕ, реставрацигонд ӕрцыдысты барельефтӕ ӕмӕ монументалон декоры элементтӕ. Уыцы объекттӕй сӕ иу Знауыры районы фӕмардуӕвӕг хъайтарты номыл цыртдзӕвӕн, кӕцы ӕрцыд ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Там уже где-то некоторые памятники, там уже 50%, 60% уже работы почти сделаны. Есть у нас на сдачу тоже памятник, два объекта, которые мы можем завтра показать. И смело можем уже там на месте обсудить. Еще если будет какие-то замечания, мы смело будем уже устранять. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты номыл цыртдзӕвӕнтӕ сног кӕныныл куыст цӕуы республикӕйы иннӕ районты дӕр. Пока вот погожие дни будем прерогативу отдавать именно тем памятникам, то же самое дадим. А в школах и в помещениях это и зимний, и в снег, и в дождь нужно делать. Ну, первое, что мы, правильно сказал Григорий Вторович, подрядчик закупает за свои личные средства материал, чтобы время не потерять. Естественно, потом мы взаиморасчет сделаем, мы это погасим. Да не проблема, это чисто технические моменты внутренние. То есть работа будет, и я уверен, что установленные сроки, и это все будет сделано. Фонд «Память поколения» куыст адарддӕр кӕндзӕн Хуссар Ирыстоны. Ӕввахс рӕстӕг ма фӕнд кӕнынц ноджыдӕр цалдӕр цыртдзӕвӕны среконструкци кӕнын. Уыцы нымӕцы дӕрддзӕф хъӕуты дӕр тынгдӕр сӕ хъус аздахдзысты уӕлдай тынгдӕр ӕххуыс кӕм хъӕуы, ахӕм бынӕтты цы объекттӕ ис, уыдонмӕ. Предложение от нашего отдела маркетинга фондовского, что, возможно, чтобы продемонстрировать эту работу нового оборудования, имеет смысл сделать совместный видеоряд какой-то, какой-то ролик об общей истории России и Южной Осетии, об общих героях, и сделать его, естественно, с упором на 9 мая, на победу общую. Он может быть там хронометражом 5-10 минут и дополнить этим роликом, чтобы понятно было, про что был наш проект в целом, но не с точки зрения проекта и документов, а с точки зрения совместной истории. Да, конечно. И дополнить этим, возможно, какой-то урок, который в этом музейном уголке мог бы проводиться. Поэтому мы будем очень рады, если мы сможем это с управлением культуры, с управлением образования вместе сделать. Мы, в свою очередь, готовы взять на себя расходную часть и руками это сделать с нашими подрядчиками, вам передать уже готовый ролик, но мы, естественно, без вас историческую часть Южной Осетии делать не будем. Мы хотели бы делать ее вместе, чтобы вы нам могли дать и имена героев, о которых мы хотели бы рассказать в каждой школе, потому что ролик планируется сделать единым для всех учреждений, чтобы можно было его там в дни единых действий показать. Ӕмбырды архайджытӕ скодтой ахӕм хатдзӕг, зӕгъгӕ, ахӕм хъӕппӕристы фӕрцы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъайтарты сгуыхтдзинад дарддӕр дӕр цӕры цыртдзӕвӕнты, адӕмы зӕрдӕты ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры хъуыдыйы. Информацион рауагъды фӕлгӕст кӕронмӕ бахӕццӕ. Хӕрзизӕр.